kui see maailm selle maailma vaimu ja selle olu keskel, aga väljuda tema seest, et ei saaks tema nende patud osaliseks, millele, ütleme, selles mõttes mis iganes, millele silm kinnitub või mis iganes, minge välja tema seest. Nii et meil ei ole enam Babyloniga midagi ühist ja sellepärast ongi Jumala lapse identiteeti peame deklareerima, peame kinnitama selles kogu aeg, kelleks Jumal meid on määranud. Ja iga vale asi, ja see on kummaline küll Saalomoni puhul ka, et miks Saalomon lubas nendel võõrama naistel igas saia nurka oma templi või oma selle ebajumala kujud püstitada. See on selle maailma nagu tolerantsus nagu tänagi on. Kui sa kuuled neid massiteabe vahendeid ja selline tolerantsus. Kõigil on õigus. See on demokraatia. Aga demokraatia tõlgendus on ka nagu seinast seine, mis moodi seda tõlgendatakse muidugi. Aga meil on teokraatia. Meil ei ole mingit demokraatiat. Mingit rahvavõimu või sellist enamuse üle, et see laad või vähemus dikteerib enamusele. See selleks, aga meil on teokraatia. Jumala sõna. Jumal on öelnud, see on tema, mida tema on paika pannud ja nii see on. Et, ja teisiti see ei ole. Nii et halleluja. Et seista täna Jumala töö peal. Ja mida siis kuulutatakse? Mõtlesin täna just seal pereraadius kuulsingi, et seal tõlgendati, mis on õiged profeteeringud ja mis on valed profeteeringud. Siis ma pärast mõtlesin, ja ka niimoodi on võimalik tõlgendada. Mitte midagi ei ole teha. Ka see on võimalus. Ja kuidas ta selle asja lõpuks seal ära põhjendas? Põhjendas niimoodi, need peavad kinni lepingust. Mul oli esimene küsimus, millisest lepingust? Ja vaat sinna meie kukumegi sinna auku. Esimesest lepingust peame kinni. Meil polegi esimest lepingut üldse, kuulge inimesed. Esimene leping on juutidega. Ja siis ta mitme kirjakoha juures luges ette neid kirjakohti ja ütles, ja me hoiame kinni sellest lepingust. Aga kes ütleb, et Jumal hakkab midagi tegema, see on puhas vale. Või midagi head Jumal nagu teeks veel maal. Tekib küsimus, ootaga, millises lepingus sa oled? Ja see ütles, vaata, lepingusõna on see suune. Ja ta luges ja mõtledki, ja vallas lepingus ongi need sõnad. Needus tuleb, häda tuleb, häving tuleb. Ja selle ootel ta nüüd vend on. Ja ütles, ainult need on õiged profetid. Kes midagi tahab rahvale lubada, see on kõik lihavärk, see on kõik himud järgi. Ma mõtlesin, vaata, see seina asi liigub. Selle asja sees. Kõike, aga seda hävingut ka, Jumal toob ju ka hävingu, tegelikult, kui jälle niimoodi võtta. Kõige lihaliku peale, on ju kõige lihale tuleb see, aga alati nüüd Jumal vaatab ju Kristust meie sees. Jumal vaatab uut loodud, kes peab saama vaatus imeks ja kui ütelda selleks imeks kõigele. Vaat siin selle liha ja vaimu läbi lõige peab toimuma kõigest. Aga nüüd tema hakkas ka seal ülistas reitsi, et kes ikka... Ja ma mõtlesin, see on ka nagu tegelikult väga ohtlik on niimoodi. Näiteks ta tõi ütles, et ma tunnen neid vendi veel ja kes ja puha ja seal kui reits oli, seal nende vabakoguduses oli, või seal Tallinnas oli see Metodisti, seal Veerenni tänaval, kus see Metodisti kirik oli ja reits oli seal ka ühel suurel kogunemisel tahtnud sõna saada. Ja siis kui üks oli sõnavõttu lõpetanud, siis reits oli öelnud, et ma tahaksin ka midagi rahvale öelda. Ja siis selle ülem, kes oli juht olnud, siis kiriku juht, oli saadetud kaks venda. Üks oli võtnud ühe käe alt kinni, teine teise käe alt ja viidud lihtsalt uksest välja selle asemel, et vend tahab sõna saada. Umbes, et sa ei ole üldse meie hulgast või umbes sa ei ole üldse kas siis meie vend või mida taheti tal nagu siis sellega öelda. Aga enamusi rahvast läksid selle nagu sellisega kaasa. Ja siis nüüd see vend püüdis öelda, et reitsi sõna oli, häda tuleb, on ainuke õige profeteering Eesti maale. Teisest küllest jah mõtledki, muidugi,
ta on õige ühe külje pealt, jah, aga mida sa siis öelda tahad sellega, mida sa ütled? Tema tuleb hoopis vana lepingu juurde lõpuks. Ma tean, aga ootan, on Kristus, Kristuse kannatused, kõik see kogu Jumala viha vallandus viimase suguvõlve peale. Kuidas neid asju siis paika paned? Need sa jätad nüüd üldse lahtiseks? Kas need on siis olemata veel või noh, mis siis Kristus on tulnud ka vahepeal? Ja nüüd sa kõik paned paika esimese lepinguga. Tõesti, kui sa kuuled, ütled, jah, tõi seal Jeremiast esile, jah, ma ütlen, tõesti Jeremia ajal oli niimoodi, Jesaja ajal oli niimoodi, aga kuidas sa tood seda tänasse päeva? Uus leping puudu üldse. Täiesti sul kuvitav, kui sa nüüd kuulad teda. Me oleme uued loodud, me oleme Jumala esindus maa peal. Kus siis see nüüd on? Meid käsitletakse kui sulaseid. Jumala sulaseid. Kas me täidame või me ei täida? Käsitlus käib nagu sellel, kuidagi sellel. Ma mõtlesin küll, et väga huvitav, et noh, et niimoodi võib ka mõelda. Noh, jah, kõik võib mõelda. Ei midagi arvata enam. Aga me peame igal pool sisse tooma Kristus minu elu. Kristus, Jumala eesmärk. Kristus, Jumala plaanide täitumine. Kristus, kõikide asjade lõpetus. Kristus, meie fookus, meie tähelepanu, meie mõte, meie liikumine, meie elu. Kõik on tema. Ja sellepärast ka alati lähtuda uue lepingu aluselt. Nii et ma ütleks ka ühe külje pealt muidugi liha peale, tuleb häving ja needus, see on määratud osa, see peabki nii täide minema ja niimoodi ütleme selles mõttes olema. Aga miks seda Kristuse poolt ei räägita? See peaks ainult meie kuulutus täna olema, teisest küljest. Liha on ju liha, noh, see läheb nagu nii hävingusse, nii nagu siin Babylonil öeldi. Tulega ma põletan ja nuhtlused sind tabavad ja kõik käib sust üle ja mitte midagi ei jää sust järgi. Su toredusest, su ilust, su uhkusest, su kes on mis lepinguid ja kõike sa oled teinud nende kuningatega ja kuningannadega ja kellega sa oled läbinud kõike. Sellest ei jää mitte midagi järgi. Ja niimoodi on ka tegelikult ju. See lõpetatakse. Aga teisest küljest me peaksime Jumala lapse staatust täna esile tooma. See on Jumala rahva maa peal olemise ju eesmärk tegelikult. Kes on tema? On ju kõikide asjade lõpetus. Kokku võtte. Kes lihas kõnnib, tal ongi liha. Kõik määratus on see liha tasand. Aga see läheb jamaks läheb. Siis on rahval masendus ja hirm. Rahvas ei tea, kuhu peitu minna. Ka Jumala lapsed. Sest hirmu kuulutatakse, masendust kuulutatakse, õudust kuulutatakse. Mitte lahendust, mis on Kristus oma. Kristus on, ja tema ütles ka selle kõige lõpuks, et kuidas see oli, et nendest aegadest, millega täna kogudust petetakse nende profeteeringutega, need profeteeringud leiavad aset siis, kui Kristus tuleb kuningriigiga siia maa peale, siis need profeteeringud täituvad. Mida? Kuningriik juba on maa peal, kuningas juba on võimu, kuningas juba valitseb, no kus sa oled, noh, et ei tea, aga noh, no jah, aga see kõla on nii huvitav, et siis kui kuningriik tuleb, oota ka, kus siis kuningriiki polegi või? Kus siis kuningas on? Kuningat polegi. Ta sai ju kuningaks juba aegade algusest peale, on ta juba kuningaks troonil. Järgmine küsimus, kas ma ülendan tema kuningaks? On ta kuningas minu jaoks? Ei, kui ma ei ülenda teda, ta jääb kuningaks ikka, aga minul ei ole sellest siis osa. Nii et küsimus on ju minu osas, kas ma ülendan tema või ma ei ülenda teda. Nii et sellised väga lõbused asjad vahel kuulda, et ma mõtlen, et sellist asju ka jagatakse. Ja lausa ironiseerivalt või kuidas ta seda jäljendas neid profeteeringuid, mida Eesti maale on kuulutatud ja ütles, et see on ainult vale ja bluff, kuidas rahvast petetakse. Ta ütles, et seda räägitakse liha himude rahuldamiseks. No ma ei tea, kuidas inimene võtab sellise asja üldse? Inimene saab ju vaimust, mis liha imude rahuldamiseks. Ta on kohustatud edasi andma seda, mis vaimust tuleb. Ja kui seal on mingi näidendega tegu, siis ta ise teab, millega ta vastutab Jumala ees. Kui ta mingid muud asja teeb. Aga inimene vaimust kantuna, mida nüüd viimsel päevil ta räägib Jeesus, või kuidas ta ütleb, et räägib ta läbi oma poja ja Jumala poeg Jeesus Kristus elab meie sees ja Jumala poeg kõneleb sellele maale tuleviku ja kõike seda, mis ta iganes siis selle maaga teeb on ju.
Nii et ka Paabelis on öeldud, kuidas see Esra raamatus vist ütlebki, et Jumal ei ole ka mitte pagenduses meid hüljanud või meid maha jätnud või meid nagu salanud või kuidagi nii, et noh, jätnud nagu selle lepingu sinna paika. Ta ikka tõstis nad seal ka ülesse, andes neile tuleviku lootust ja rahu, nagu ütleb prohvet Jeremiale, ka pagenduses olles, ükskõik, kui millises orjapõlvele ka rahvas läks, ikka Jumal seisab oma tõotuste taga. Ta ei lähe mööda oma sõnast, on ju. Nii hea on mööda, aga see on muidugi tõsi, et meie pilk täna peaks olema jätkuvasti Jeesus Kristus minu eluallikas. Jeesus. Ja kõik see tema hääl, tema kuulmine, tema nägemine, kõik selle nimel, et me oleme nii-öelda julgustatud, õhutatud, innustatud, nägema teda, kuulma temalt ja liikuma koos tema edasi. Mitte hirmu sõnumis, nii nagu selle esimene leping, alalises hirmus, kui sa ei täida, kõik oli tingimuslik. Uues lepingus on armuleping, ehk Jumala õigus tuli armulävi nüüd, mida Jumal ütleb, nii see on. Ja meil tuleb nüüd seista tões, kindlana tões, vankumatutena selle tõe aluse pea, kes on tema. Mitte see, kes on inimene või kogutuse väline olukord ja nii edasi. Need on ka, jah, mingid pildid asjast, aga Kristus, minu elu, minu alus. Et see on väga oluline. Nii et meil on siis uus leping, palju parem leping, mis on rajatud palju suurematele tõotustele kui see, mis oli esimene. Nii et ma mõtlesin küll, kui täna vend ütles, et see profeteering ei ole kooskõlas lepinguga. Aga see, mis Jeremia ütles, näe, see on täpselt kooskõlas. Vaata, mida Reits ütles, täpselt kooskõlas. Ja siis ta tõi neid paraleele esimese lepinguga. Mõtlesin, kuidas üldse saad esimest lepingut tuua? Meie olus või Eesti maal pole võimalik sellest rääkida, sest juute pole. Oleks juudi koguduses kuskid räägiteks seda juttu, siis teine asi, no, nendel on, siis veel ma saan aru. Aga paganatele ei annaks, ei kannataks seda otse sõnasõnalist ülekannet teha, sest siin tuleb näha nii nagu praegu Moonik rääkis, seda koguduse pilti tuleb sisse tuua. Sest kui kogudust ei nähta, sest siin peab koguduse pilt mängu tulema. Kui koguduse pilt ei tule, siis ta jääb ju, ma ei tea milleks. See on juudi rahva ajalugu ju. Siin pole midagi meiega pistmist ju. Kui esimesest lepingust. Aga just see, et nüüd prohvetliku selle pilgu läbi näha juba kogudust, vaat see, mille on Iisrael paraleel kogudusest, see on halleluja. Siin läheb põnevaks. Jumal hakkab juba ilmutama siin ka nüüd pisi asju, mida võib-olla muidu ei märka ega ei näe, esile ei tule. See on nii hea. Halleluja. Nii et me oleme palves ka veel ja näed juba aeg on juba läinud. Nii ruttu. Olen aru saanudki. Kust aga aeg läheb. Halleluja. Aga see on hea, nii nagu on järgmine laupäev ka siis, et hommiku kell 11 kokku tulla ja õhtu kella 10. Siis on küllastumiseni kohe. No. Normaalne päev ikkagi, Jumala sõnas ja tema tõotustes ja see on hea. Halleluja! Jumal, me täname sind, et sina oled Jumal ja me täname, et sinus olles, tõepoolest nagu Asaf võis öelda, et ühes sinuga olles ei, mitte miski ei meelita siin maa peal. Ei ole nendel selle maailmal, kes on väljas pool, ei ole tõmbe jõudu, ei ole võimet tõmmata kui magnetina, enese ligi selle tõttu Kristus, kes sina oled oma laste sees ja oma laste kaudu tegutsemas, esile toomas oma eesmärke, oma tahte sündi sellele maale, kinnitamas, et sina oled kuningas sellel maal üle kuningate, üle nimede, üle mis iganes on nimetatud seisused, positsioonid, olukorrad, rahvad, rahvused, oled sina üle nende ja kõik on sinu ees aruande. Sest sina oled troonil aegade algusest aegade lõpuni, nii nagu Jumal on su ülendanud ja annud sulle nime üle kõigi nimede. Nii sa oled ja nii sina jääd igavesti troonil kuningaks. Halleluja! Sina oled ja selle tõttu meie oleme. Nii nagu sina tegutsed tänini, tegutseme ka meie, Issand, selle tõttu, et see sama vaim, kes oli sinus, kes tegutseb täna sinus, elab ka meis ja sina meis ja tegutsed nüüd meie läbi. Tahame meie, Isand, selle vallandajad olla täna sellele maale,
kõik mis tuleb meisse ja las se voolata elava jõena läbi meie. Issand, ja me täname, et selles on üks tõeline puhastus, tõeline hingamine, tõeline lähedal olu Kristus sinu enda selle tunnetusega, kes sina oled. Halleluja, selle maa üle, sina oled kui isand üle kõige olukordade ja kõik on sinu ees alasti ja paljastatud ja kõik on aruandev sinule, sest sina oled nii öelda selle looja ja kõik on looja ees aruandev, kogu loodu, Jumal, ja me täname, et sa oled meid teinud oma õiguseks, oma tuulteks ja tuleleekideks, läkitamas meid mööda maad, kuhu sa iganes, keda sa läkitad, võime meie olla sinu hea sõnumi esile toojad, selle kandjad. Jeesus, kõik, mis on sinust lähtunud, tahame meie olla täna, tõesti emmata seda, armastada seda, olla sellega. Nii üheks saanud, et see meie kui loomulik eluhingus, mis meist esile tuleb, olgu see ööl või päeval, olgu see mis iganes unenägu nähes alateaduses, issand, lävistagu see, et sinu nime võit on lävistanud selle universumi. Kõiksugused meelevallad võimud ja väed on allutatud sinu nime meelevalla ees. Jeesus, me täname, sinu valitsus ei lõpe kunagi. Halleluja, ei muutu, ei tule midagi ette, et kuidagi olukordade sunnil või midagi on muutunud. Vaid nii nagu see oli, nii see on ja nii see jääb. Sest me täname, sa oled Jumal, kes sa igavesti juhi kogu elukäiku, mis iganes toimub. Jumal, me teame, et see sünnib sinu teadmises, Jumal. Ja sina kontrollid kõike tänu sulle. Oleme meie sinus ja sina meis, et tuua esile sellele maale ise ennast. Halleluja. Jeesus, me õnnistame üksteist. Sinu rahuga ja täname, et see on kõrgem kui kõik inimlik mõtlemine või mõistmine, aru saamine. See rahu hoiab meid sinus ja meie mõtted ja meie tähelepanu ja meie süda, issand, me täname, on hoitud sinu sees. Halleluja, Jeesus, sinu nimel, aamen, aamen, aamen. Nii et jätkame teekonda ikka tema sees.